Diolch yn fawr. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i geisio dy wyneb ac i ddarchafu dy enw. Ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i ddod lawr i'n plith. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy gannu'r emyn rhyw 765. Nid wy'n gofyn bywyd moethus air y byd na'i berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. 765 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fyddwn ni'n cynnal ein cwrdd gweddi misol ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mai 18 a 19 o Fai. Fydd y hoedfa nesaf, pnawn syl am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r ein heistedd emrif 450, 450.
Byddai'n darlleniad o Epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Effesiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. A chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau yn yr rhai yr hodiaswch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awron yn gweithio ymhlant anifidod, ymysg yr rhai hefyd y bu'n hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithio'r ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithir Duw yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy yr hwn y carodd efe ni, pan oeddem feirw mewn camweddau a'n cydfewhaodd ni gyda Christ trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac yn cydgyfododd ac yn gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwn ysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw y Duw. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Cynnes ei waith ef ydym wedi'n creu yng Nghrist Iesu weithredoedd da, y rhai a ragddar parod Duw fel yr hodiem ni ynddynt. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, i ddod o flaen dorseddfainc, ac yn llawenhau mae gorseddfainc o ras yw hi, ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus yn rhai sydd yn bechaduriaid, yn rhai sydd wedi crwydro, yn rhai sydd wedi dadael di lawr, wedi dod yn fyr o ddogoniant, ac eto i gyd o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus o'r flaen, yn gwybod ein bod yn dod wedi'n gorchuddio, wedi'n gwisgo yn llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn dolwg di, i ni yn berffaith yng Nghrist oherwydd perfeithrwydd dy fab a'n gwaredwr. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y rhyddid yma sydd gennym, am y gwahoddiad sydd yma i ni i ddod ata ti, i ddod yn mawl, i ddod yn clod, ac i ni yn diolch i'n bod yn gallu sefyll o'r flaen. Yn diolch i ti o Dduw am yr holl bendithion sydd yn eiddo i ni. I ni yn gweddio felly o Dduw ar ei ti edrych arno mewn dy drigaredd, i ti dod lawr i'n plith, i ni'n gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd, wrth iddo fe geisio ymyrryd ac amharu yn un ffordd neu'r llall, o Dduw rywsut i dynnu'n sylw oddi ar dy bethau di. I ni yn gweddio o Dduw ar ei ti'n helpu ni i geisio dy wyneb di gyda'n holl nerth, i ddyrchafu dy enw di. O Dduw i ni yn gofyn i ti fwrw o'r neilltu a'r blinder corfforol, a'r problemau sydd yn dod ar ein traws ni, sydd yn aml yn llenwi'n meddyliau ni. O Dduw i ni yn gweddio ar ei ti'n helpu ni i geisio dy wyneb di ac i dy ddyrchafu di wrth i ni ganu dy glodyd, wrth i ni ddarllen dy air, wrth i ni alw ar dy enw. I ni yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith. Tywallt ysbryd arno, i ni gofyn i ti ymweld â ni heddiw yma, byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb, i ni cael teimlo dy agosatrwydd tuag ato. I ni yn gweddio Dduw am yr rhai sydd yn ein plith sydd eto heb bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn gweddio ar ei ti ddod ac i argyhoeddi'r rhain o'i pechod. O Dduw agor ei llygaid mwyn iddynt weld ei hangen, i weld ei cyflwr ac i weld ei tynged. O Dduw gad iddynt cael cipolwg o beth fydd ei diwedd, os byddant yn parhau ar y llwybr llydan, os byddant yn parhau i ymwrthod â yr efengil sanctaidd. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti ddod trwy dy ras anorchfygol ac i ddenu rhai ata ti dy hun. I ni'n gofyn i ni cael gweld hyn yma yn ein plith ni, ond hefyd o Dduw ar hyd a lled ein gwlad ni. Gad i ni weld ôl dy lawd i ar waith yn ein plith ni fel cenedl unwaith eto. Ni'n gofyn i ti drigarhau wrthyn ni, i dywallt ysbryd ac i ddod lawr ac ymweliad mawr o'r nef. Tyrd felly bendithion hamser ni, helpa ni, paratoni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Gad i ni fyw mawl a clodydd enw, gwna ni hyn yr wyt ti am i ni fod. Felly o Dduw diogela bendithion nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych chi'n ganu emyn rhif 469. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fynyw mae'r afael sicraf fri. 469 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am testyn o Effesiaid yr ail benod a'r 8fed adnod. Effesiaid penod 2 adnod 8. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw y Duw. Nawr, yn siŵr ein bod ni wedi clywed yn aml pan fyddwn ni yn y nefoedd, cawn syndod o weld rhai yno nad oeddem yn ei ddisgwyl, ac hefyd ni fydd rhai yno yr oeddem yn ei ddisgwyl. Ac pan ni'n darllen yr ysgrythyr, mae hyn mor wir i ni yn darllen am rybuddion drwy'r adeg a'r pwysigrwydd gwybod cyflwr ein cylonau ni tra ar y ddaear, tra bod amser, tra bod cyfle.
Ac felly mae hynny'n cyd-fynd ar gosodiad hynny. Bydd na rai yn y nefoedd nad oedden ni yn ei ddisgwyl i weld yno, ac yna fydd na rai y byddwn ni yn ei disgwyl na fydd yno. Ac felly mae'n bwysig ac efallai dylsyn ni ofyn y cwestiwn, a ydyn ni wedi deall? A ydyn ni wedi deall yr efengyl, a ydyn ni wedi profi hyn? Mae wastad yn argyhoeddi, neu fe ddylse fe, os ych chi'n gallu eistedd lawr fyna a peidio teimlo rhyw elfen o argyhoeddiad, yna rhyfedd o beth yw e, ac efallai bod na le gyda chi i bryderu. Dylse pob un Cristion, efallai bod nhw'n clywed geiriau fel hynny ac holi eich hunan, i chwilio'ch calonau'ch hunan, i feddwl, wel, a fydda i ymhlith y saint fydd yn y nefoedd ar ddiwedd y byd, a tra byddwn ni'n gadael y ddeiar yma, a fyddwn ni yn agor ein llygaid yn y nefoedd. A yw hynny'n wir ohonom ni yn bersonol? A ydyn ni yn teimlo ac yn teimlo rhyw argyhoeddiad ac yn meddwl rhaid i mi cael y sicrwydd hynny? Yma na emynydd, fe fyddwn ni, os Duw am mynd, yn canu'r emyn yma ar y diwedd. Dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrenau eglur clir, tor amheuaeth sych di gysur tywyll dyrys cyn bo hi, rwy'n hiraethu am gael clywed un o eiriau pur yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Nawr, dylse hynny fod yn eiriau y byddai'n calonau ni'n canu, gallech chi ddweud bod y sicrwydd cadwedigaeth gyda chi ac eich bod yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto, bydd yna chwilio'r galon i weld, a ydw i wedi deall? A i ryw broffes cyfleus sydd wedi bod? Mae'n hawdd iawn yn diwedd, falle gallu edrych nôl dros hanes ein bywydau ni ac yn dweud, wel, fe ddes i'n Gristion, ar falle roi rhyw gyfnod, ac yn dibynnol llwyr ar y digwyddiad yna, ar y dyddiad yna, neu beth bynnag. Ac efallai na fydd rheini yn darganfod y bydd eu heneidiau yn treulio tragwyddoldeb yng nghwmni'r arglwydd Iesu Grist. Ac ein bod ni'n gallu mynd nôl a dweud, wel, fe ddes i'n Gristion ar yr adeg arbennig yma. Ond efallai mae rhyw broffes cyfleus oedd hi, rhyw berswad academaidd, neu emosiynol, neu beth bynnag. Efallai mae felly oedd hi, ac nad ydym wir wedi deall. Nid yw hwn i dynnu ffwrdd o'r cysur sydd yna mewn cadwedigaeth a sicrwydd cadwedigaeth, ond yma na le o dro i dro i ni chwilio ein calonau, ac i ymuno gyda'r emynydd dwed dy fod yn eiddo i mi. O'r newydd, y prynhawn yma, dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrenau eglur clir. Wel, hoffwn ni edrych ar geiriau yma yn yr adnod Effesiad, yr ail bennod yr 8fed, adnod canys trwy ras, yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan rhod Duw ydyw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar trienni dyn, yn ail ar ras Duw, ac yn anolaf ffydd credadun. Wel, yn gyntaf, trienni Duw. Dyma yr oedd Paul yn bwriadu wneud yn y bennod hon. Ei fwriad oedd i ddangos, a grandewch ar y gair yma, pechaderusrwydd pechod. Dyna chi ddisgrifiad. Pechaderusrwydd pechod. Pa mor bechaderus yw pechod? Ac wrth bwysleisio pechaderusrwydd pechod, mae Paul yna yn ceisio dyrchafu cyfoeth gras Duw. Mae'n defnyddio un i ddyrchafu'r llall. A dyma yw problem yr oesoedd, ac yn sicr yn broblem y heddiw yn yr oes i ni'n byw ynddi. Nid yw dyn yn edrych ar bechod fel pechod. A dyma beth sydd wedi bod dros y canrifoedd. Ac i ni'n gweld bod y broblem dal yr un mor gyfoes heddi ac yr oedd y ganrif cannoedd o flynyddoedd yn ôl, nid yw dyn yn gweld pechod fel pechod. Os yw yn cydnabod pechod, nid yw yn ddifrifol felly, hyd yn oed heddi ni'n gweld bod pobl yn galw'r da yn ddrwg a'r drwg yn dda. Dyna petai chi'n defnyddio rhyw ddisgrifiad o'r oes i ni'n byw ynddi,
Erbyn hyn, falle ddim, falle hanner canrif yn ôl, mi fydde fe wedi bod I raddau, ond mae yna rhywbeth am yr 5 mlynedd diwetha yma, lle mae yna fwy wedi digwydd yn y maes yma o alw'r da yn ddrwg a'r drwg yn dda. Edrychwch chi ar safon moesau ein gwlad ni, ein cenedl ni bellach, ac yr hyn I ni'n ei weld yw, yr hyn y bydd yr ysgrythyr yn ei alw yn ddrwg, y mae cymdeithas yn ei alw'n dda, ac yr hyn mae'r ysgrythyr yn ei alw'n dda, y mae cymdeithas yn ei alw'n ddrwg. Ac felly mae'r rhai sydd yn sefyll I fyny dros yr hyn sydd yn dda yn ôl Gaerdyw yn cael ei darlunio fel pobl na ddylsyd ymwneud â nhw, cadw pellter, peidiwch ag ymddiried yn rheini. Ac ni'n ei weld yn aml wrth ceisio gwahodd pobl I ddod i'r cwrdd, mae yna rhyw ofn yn enwedig pan mae yna enw, term, os allwn ni bathu y fath derm bellach o fod yn eglwys Efengyledd. Beth yw eglwys Efengyledd? Mae e'n braidd yn embaras bellach I ddefnyddio'r gair. Mae rhaid I ni chwilio am ryw air arall I ddefnyddio I ddisgrifio ni nawr, ond dyna be fydden ni yn eglwys Efengyledd, ond gyda ryw fath o bwyslais gwahanol, ond os ydych chi'n defnyddio'r term Efengyledd, mae pobl yn ofni ac yn meddwl bod yna rhywbeth rhyfedd iawn amdano ni, bod ni'n bobl caled, pobl cas, ac felly yn cadw I pellter. A dyna yw disgrifiad cymdeithas, ac wrth gwrs I ni'n gweld yr hyn y mae cymdeithas yn ei gynhyrchu, y mae felly yn cynhyrchu llywodraethau tebyg. Felly pan ni'n cwyno am ein llywodraethau ni, ba bynnag parti y byddan nhw, yna beth I ni'n ei weld yw adlewyrchiad o gymdeithas. Does dim pwrpas I ni feirniadu'r llywodraeth o reidrwydd. Yr hyn I ni'n ei weld yn y llywodraeth wrth iddyn nhw greu deddfau gwrth efengil yw'r hyn sydd o fewn cymdeithas. Mae'r adnodau yma'r ddechrau'r benod yn ddisgrifiad teg o drieni dyn, o pechadurusrwydd pechod. Dyma chi ddisgrifiad o ddyn. A chwythau a fywhaodd fe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau, yn yr rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithir ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth, yn blant digofaint megis eraill. Nawr, allan ni ddychmygu, beth awn ni'n darllen y geiriau yng Nghapel y Cymru heddi. Mi fydden y rai, os nad yn gwadu'n llwyr y geiriau yma, falle beth awn nhw'n cydnabod bod na ryw ddilysrwydd i'r geiriau yn yr benod yma. Be fydden nhw'n dweud? Dyna I chi ddisgrifiad y carcharau a dinas Caerdydd a'r nos Sadwrn am 2 gloch y bore. Dyna be bydd y capelwyr Cymru'n dweud heddi, siwr o fod. Mae'r geiriau yna, falle'n disgrifio rhai sydd wrthi yn y nos, yn torri mewn I gartrefi pobl ac yn dwy'n I heiddo. Efallai bydd yn dweud, dyna chi disgrifiad o bobl sydd yn dwy'n arian ar y we. Efallai disgrifiad o bobl sydd yn llofruddio, y bobl sydd yn dweud celwydd. Dyma yn twyllo'r pobl treth. Dyna'r disgrifiad sydd yn yr adnod yna. Os ydyn nhw'n cydnabod yr pechod sydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn, mi fydden nhw'n dweud, yr elfen yna o gymdeithas yw nhw. Ond sut bysyn nhw'n dadle gyda y drydydd adnod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt. Pob un ohono ni. Mae'r disgrifiad yma'n disgrifiad o bob un a anwyd. Mae'n disgrifiad trienus. Pob un heb eithriad yn farw mewn camweddau a phechodau. Gai ofyn I chi, ydych chi'n cofio'r cyfnod pan oeddech chi yn farw mewn camweddau a phechodau? Achos tybiwn ni, bydd yr rhai dweud hyn, os nad ydych chi'n cofio cyfnod pan yr oeddech chi'n farw mewn camweddau a phechodau, yna mae yna amheuaeth difrifol ar eich cadwedigaeth chi. Sut fedrwch chi alwch hunan yn Gristion os na allwch chi dweud bod yna gyfnod? Dydyn ni ddim yn dweud bod chi gorfod rhoi dydd pan deithoch chi o'ch pechod I oleini'r efengil, gallai hynny fod yn gyfnod, ond beth ni'n dweud yw fe fydd na ymwybyddiaeth, fod na adeg yn ein bywydau ni pan yr oeddwn ni yn feirw mewn cymweddau pechodau. Pinau bod chi'n gallu disgrifio fe fel y geiriau diwynyddol yma, neu beidio, ond byddech chi yn gallu dweud yr oeddwn ni'n cofio cyfnod pan yr oeddwn ni yn fy mhechod ac yr oeddwn ni ymhell o bethau Duw. Yn farw
mewn camweddau. Dyna i chi ddisgrifiad difrifol. Mae pechod yn lladd. Mae'n dinistrio pob dim. Mae'n peryr enaid i fod yn y cyflwr fwyaf trienus oll. A fydd yn arwain at farwolaeth na fydd byth yn peidio y farwolaeth tragwyddol. Dyma chi beth mae pechod yn ei wneud. Y cyflwr yma yn fwy difrifol, yn fwy trienus o feddwl nad yw dyn yn ymwybodol o'i gyflwr. Mae pechod yn erchyll ym mhob agwedd, ystyr y gair, ac ym mhob agwedd o bechod. Ond y ffaith ei fod e'n gallu twyllo pobl, dyma beth yw cyflwr marwolaeth, dyma beth mae pechod yn ei wneud. Mae'n peri bod chi'n farw yn eich pechodau, yn eich camweddau, ac yng nghanol y cyflwr yna, mae'n wneud i chi beidio sylweddoli, peidio bod yn ymwybodol o'ch cyflwr. Yr enaid yn gwbl ddiamadferth. Hynny yw, dyma i chi ddisgrifiad be mae Paul yn ei ddweud, does dim cyffro, does dim symudiaeth, does dim dealltwriaeth o gwbl am y gwir ysbrydol. Fe allwch chi siarad gyda nhw am yr Efengil ac esbonio fe gair wrth air ac yn mynd trwy bob un cam, ac does dim clem o gwbl ganddyn nhw. Fe allwch chi bregethu sil ar ôl sil, ac fe fydden nhw'n dod ac ar ddiwedd yn siglo'ch llaw chi dweud diolch yn fawr, ac o ffwrdd yn nhw a dydyn nhw ddim wedi deall gair o beth chi wedi ddweud. I chi gallu sôn am yr ymuned. Dwi wedi siarad gyda'r rhai yn y gorffennol am yr ymuned. Dwi wedi gofyn nhw, esboniwch i fi geiriau William Williams Pantycelyn pan i chi'n gwadu'r ffydd Efengylaeth. Esboniwch i fi beth mae hwn yn ei lygu. A'r ateb dwi'n ei cael, mater o ddehongled yw hwnna. Does dim clem dyn nhw. Does dim profiad ganddyn nhw. Does dim dealltwriaeth ganddyn nhw. A dyna roedden ni hefyd. Dim beirniadaeth yw hynny. I ni'n dweud dyna'r union beth oedden ni fel. A dyna beth y mae'r mwyafrif, mae bo holl byd, holl ddynoliaeth yn y cyflwr yma. O fod yn gwbl farw. Dim dernadaeth ysbrydol o gwbl. Hynny yw, mae dyn yn bodoli ar y ddaear. Dyna falle yw'r disgrifiad tecach allech chi ddweud am ddynolryw yw bodolaeth. Nid yw dyn yn gweithredu yn ôl y pwrpas y crew dyn. Mae dyn yn byw i blesio'r hunan yn hytrach na flesio Duw. Mae dyn yn byw i fwynhau pleserau cnawdol yn hytrach na mwynhau cwmniaeth gyda Duw. Nid yw dyn yn gallu gwneud dim am y resymau cywir. Os allan ni ddweud hwnna'n unwaith eto, petai ni gallu dychmygu petai holl Gymru'n gallu clywed hyn heddi. Nid yw dyn yn gallu gwneud dim am y rheswm cywir. Be byddech chi'n ei ddweud? Lle ni ddychmygu. Bydd yn gyntaf, tybiwn ni yn Nghapel y Cymru. Crefyddwyr Cymru. Gwarth. Pa hawl sydd â chi ddweud y fath beth? Petai chi'n mynd i fyny at ein gwleidyddio ni, wrth iddyn nhw fynd o gwmpas, yn ceisio perswadio pobl i bleidleisio dros nhw. A petai chi'n dweud wrth nhw, does dim un dyn yn gwneud pethau, yn gwneud unrhyw beth am yr rheswm iawn. Mi fydden nhw bron iawn eisiau mynd â chi at yr llys yn syth ac yn dweud, pa hawl sydd â chi enllib yw hyn, allwch chi ddim dweud hynny, ac yna, be fydden nhw'n neud? Fydden nhw'n rhestru gweithredoedd da, ac wedyn fydden nhw'n glyfar iawn. Fydden nhw ddim yn rhestru gweithredoedd da mae nhw wedi wneud. Be fydden nhw'n neud yw rhestru gweithredoedd da mae rhywun arall wedi wneud. Beth am hwnna? Beth am yr daioni nath Beth am yr rhai sydd wedi mynd dros dymoroedd i'r trydydd byd efallai, ac wedi rhoi ei bywyd i wasanaethu eraill, ac wedi helpu nhw, ac wedi gwneud daioni, ac wedi helpu nhw yn feddygol, yn feddyliol, yn ariannol, a'r daioni maen nhw wedi gwneud. Pa hawl sydd â chi? Beth am yr enwogion sydd wedi rhoi miliynau o bunnoedd i elusennau, i helpu plant, i helpu oedolion, i helpu'r anghenus? Mi fydden nhw'n rhestru. Ac wedyn fydden nhw'n gyda gwen ar ei gwyneb nhw. Dwedwch hwnna to. Does dim un person yn gwneud unrhyw beth am y rhesymau cywir. Unrhyw weithred dda am y rhesymau cywir. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw wedi ennill y ddadl. Yn gai ofyn i chi.
Os nad ydym ni wedi gwneud y weithred I ogoniant Duw, yna y mae yn bechod. Hyd yn oed y gorau, hyd yn oed y pethau da, mae wedi ei lygru. Nawr, dydyn ni ddim yn dweud bod y gweithredoedd da yna nawr yn ddrwg o ran y weithred, ond beth ni'n dweud yng ngoleuni Duw, mae'r weithred dda honno wedi ei wneud am y rheswm anghywir. Dim am y rheswm cywir. Mae rhywun wedi gwneud gweithred dra. Pam? Achos maen nhw'n meddwl, mae gweithred dra, mae rhaid I fi wneud gweithred dra. Falle bydden nhw'n dweud, dwi eisiau gwneud y gweithred yma mwyn I bobl edrych pa mor dda dwi. Neu, falle, hyd yn oed bydach chi fynd am cael mellach, dwi am I Dduw I weld pa mor dda dwi, ac felly y bydda i'n cael mynediad i'r nefoedd. Ond nid yna pam y dylsyn. Creuwyd dyn I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly, os nad ydym ni yn gwneud y weithred I ogoniant Duw, os ydym ni yn dwyn yr ogoniant oddi arno fe, ac yn cael chydig o'r mawl I ni'n hunan, ni roed y mwyafrif I Dduw, ond dwi'n cadw tipyn bach ar ôl I fi hunan, yna I ni wedi dwyn gogoniant Duw oddi arno, ac y mae hynny'n bechod. Felly beth bynnag mai, os nad ydw I wedi wneud yn llwyr I ogoniant Duw, yna mae wedi ei lygru. Ac mae'n bywyd ni'n llawn o bethau felly, yn dwi? Mae'n crefydd ni yn llawn o bethau felly, ac I rai mae crefydd efengyledd yn llawn o bethau felly. I ni'n pwyso ar ein proffes efallai, ac yna yn pwyso ar y ffaith ein bod ni'n dod i'r cwrdd. Yn pwyso ar y ffaith ein bod ni'n darllen y Beibl. Yn pwyso ar y ffaith ein bod ni'n dod i'r cwrgweddi. Yn pwyso ar y ffaith ein bod ni o dro I dro yn tystiolaethu. Ai dyna yw e? Ai dyna yw e? Oes yna unrhyw wahaniaeth felly rhwngddo fi ac unrhyw grefydd arall y byd? Ai dyna yw ein crefydd ni? Achos pwyso yw hynny ar fy ngweithredoedd I. Dwi'n gwneud gogoniant I fi. Ac felly dydw I ddim yn deall, dydw I dal ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd. A beth sydd yn gwneud pechod yn ofnadw? Mae pechod dim dim ond y pethau ofnadw o fewn cymdeithas. Mae e'n dallu dyn i'w gyflwr. Mae e hyd yn oed yn gwneud y crefyddol I beidio deall be maen nhw'n wneud. Ac yn waith byth, mae e'n wneud I bobl efengylaidd ambell waith I feddwl ei bod nhw'n moli Duw. Ac yn yr rhai cyfoes sydd yn caniatáu bydolrwydd hefyd, ac yn caniatáu I chi fynd i'r clybiau nos ar nos Wener a nos Sadwrn, ac I chi fynd ac I yfed a bwyta fel mae'r byd yn bwyta, ac I wrando a bihafio fel mae'r byd yn bihafio, a'r math yna o grefydd, dyna I chi pa mor ddifrifol yw pechod, mae e'n dallu'r cyfan, ac yn gwneud i'r rheini feddwl ei bod nhw'n efengylaidd ac ar ei ffordd I nefoedd. Ac os ych chi eisiau edrych ar y darlun hyn yn fwy trienus, mae'n dweud fan hyn, I ni o dan awdurdod tywysog llywodraeth yr awyr. Satan ei hun, dyna be mae Paul yn dweud, yr oeddem ni oll o dan awdurdod tywysog llywodraeth yr awyr. Mae gan y tywysog yma y fath afael ar eneidiau. Mae eneidiau pob un yn iddo fe. Mae'n yn aelodau o'i deyrnas ac yn gaethweision iddo. I ni'n gweld gafel yr un drwg ym mhob agwedd o gymdeithas. Ond hyd yn oed o fewn ein capeli ni. Chi'n meddwl pa mae rhywbeth yn ein brifo ni. Yna I ni'n gweld efallai yr ymateb cnawdol. I ni'n mynd yn grac, yn ffyrnig, yn gas, yn greulon. Ond nid yw dyn yn amddiffyn ei hawliau. Drwy'r amser a hyd yn oed o fewn capeli, pobl yn amddiffyn ei hawliau. Ac yn meddwl mae gen i'r hawl I hyn a'r llall. Chwa beth am be bynnag a bregethwn ni o'r pwlpid, ni allwn berswadio yr un enaid o ddifrifoldeb ei cyflwr, o bechad i'r ysrwydd ei pechod. Dyw e ddim yn bosib. Mae rhaid I ni wneud hynny, mae rhaid I ni I bregethu am bechod, ond fedra I ddim perswadio dim un ohonoch chi. Os ydych chi yn ddall
yna fedra I ddod reit I fyny at eich wyneb chi a dweud wrthoch chi eich bod chi'n ddall a fyddwch chi ddim yn ei ddeall yna I weld ac os unrhyw beth fyddwch chi'n ffyrnigio. Dyna chi pa mor ddifrifol yw pechod. Mor ddifrifol yw cyflwr pechadur gall un hyd yn oed fod yn ein plith ni yma yn llwyr ddall i'ch cyflwr. Methu gweld difrifoldeb pechod eich hunan. Methu efallai yn gweld methiannau eraill, ond ddim yn gweld eich methiannau eich hunan. Dyma'r mwyaf trienus o gyflerau. Mae'n ddigon trienus I weld dyn tu allan i'r capel ac I ni'n gweld mor drist yw'r rheini sydd wedi mynd trwy ei bywydau. Mae betawn ni'n aros allan ar y lôn, ar y pafin ac yn gweld pob car sy'n mynd heibio ac mae'n ambell I gar fi'n ar rai 20 mlwydd oed a eraill 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 falle. A fyddwn ni'n gweld yr oedrannau gwahanol yma. Ac hyd yn oed, lan at yr hynna, mi fyddwn ni bron iawn yn gallu dweud, siŵr o fod, dydy'r rheini ddim wedi bod mewn capel erioed. Dyna pa mor trienus yw pechod. Ond yn fwy trienus na'r rheini sy'n mynd heibio I rhai sydd yma wedi bod yn gwrando ar bregethu ers blynyddoedd a dal ddim yn deall. Ac yn fwy trienus fydd os oes ganddoch chi broffes ac heb deall. Dyna I chi pa mor erchyll yw pechod. Bron iawn wedi dod wrth droed y groes allwch chi'n gwrando ar y groes yn cael ei bregethu bob dydd Sul ac eto heb ddeall. So ni bore yma'n do am rhai falle oedd yn eistedd I fyny mewn capel yn bell ar y top ac yn canu. O rhai dim yn dod wedi bod yn canu clodyr ac yn mwynhau. So mae sawl gwed wedi dweud hyn, dwi wedi mewn cyfrifarfodydd gweddi yn gwrando ar pobl yn gweddio, maen nhw'n gweddio'n hyfryd. A ble maen nhw heddi? Un y ddau yn rhagwyddoldeb yn barod. Dwi wedi gweld nhw yn y cwrdd y gweddi ac yn gweddio ac yna wedi cael ei cipio I dragwyddoldeb. Ac wedi gwneud proffes ac wedi mynd yn ôl i'r byd. Ond oedd I gweddio nhw yn hyfryd I wrando nhw, am flynyddoedd. Eraill oedd yn canu ac yn canu gyda'r gwen a brwdfrydedd. Rhai, dwi'n meddwl am un yn arbennig pan yn siarad, pan yn pregethu efallai neu'n arwain cyfarfod ac os o'n i'n dymuno unrhyw un I fod yn yr oedfa, byddwn ni wedi hoffi'r dyn yma I fod yna. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Chi'n gwybod pam? Achos oedd e'n gwrando pob gair ac oedd e'n eistedd ar ymyl y set bron iawn. Oedd e bron yn syrthio oddi ar y set. Roedd e mor llawn y pethau ac roedd I bregethwr. Dyna'r union beth chi moyn. Chi eisiau gweld? Mae hwn yn ymuno â chi, mae hwn yn addoli wrth I chi bregethu ac roedd e'n fath fendith I cael hwnna yn y cyfarfod a ble mae e heddi? Mae e yn y byd yn llwyr yn y byd a bydden ni byth wedi mentro dweud bydde hwnna wedi digwydd pan roedden ni yn y cyfarfodydd a hwn yn yr oedfa ac yn meddwl mae hwn wedi deall bawb mae hwn wedi deall ond na A i wedi gwrthgilio? Neu oedd e wedi deall yn y lle cyntaf? Dwi ddim yn gwybod, ond yr unig beth dwi'n gwybod yw pechaderusrwydd pechod, mae e'n erchyll, mae e'n drienus. Ac felly, mae rhaid I ni ofyn, ble ydw i'n sefyll? Mae rhaid I fi ofyn. Credwch I fi, dwi'n gofyn yn aml. Ar fore di llun ar ôl pregethu yn aml. Mi fydden ni'n meddwl, dwi wedi deall fy hunan ar ôl pregethu. Dyna I chi dragwyddoldeb mewn uffen o bregethu'r Efengil ac heb ddeall tra'n pregethu. Peidiwch â meddwl yn fach am bechod. Peidiwch â meddwl gan eich bod wedi bod yn y capel ers blynyddoedd. Peidiwch â meddwl gan fod proffes wedi cael ei wneud bod hwnna yn profi fydd popeth yn iawn. Nid I tynnu'r cysur cadwedigaeth I ffwrdd, ond I roi rhyw fath o hwb I ni I dweud y fod yn eiddo I mi, mewn llythrenau eglur clir. Dwi eisiau gwybod.
Dwi ddim am fod fel rheini sydd wedi ildio ac wedi fod yn golledig ar y diwedd. Dwi ddim am fod yn un o'r rheini. O Dduw, dwed dy fod yn eiddo i mi. Mewn llythrennau eglur clir fy mod yn blentyn i Dduw. Dyna beth dwi eisiau gwybod. Dwi'n gwybod fy mod i wedi creu, ond dwi eisiau ti atgoffa fi. Dwi eisiau ti agosau ata i. Dyna beth dwi eisiau gwybod. Mae pechod yn erchill. Ac y mae cyflwr dyn yn drienus. Wel, gydewch ni symud ymlaen at ras Duw. Mae Paul am ddyrchafu cyfoeth gras Duw fan hyn. O feddwl am gyflwr trienus dyn. Ac yna'r ddechrau'r benod yma'n disgrifio pa mor ddifrifol yw pechod. Peidiwch byth a chwarae pechod i lawr. Peidiwch a meddwl am unrhyw un pechod fel rhyw fater bach. Mae pob pechod yn heiddi colledigaeth tragwyddol. Ac felly wrth feddwl am erchylltra pechod ei hun, mae Paul am i ni weld cyfoeth gras Duw. Pan mae pechod yn peri, na all dyn fod mewn sefyllfa fwy brawychus heb unrhyw obaith. Sut gall fod yna obaith felly? I rai sydd mor ffyrnig yn erbyn yr un y creuwyd hwy. Os ydyn llwybrau ni mor sefydlog ar y llwybr llydan, wedi ymgartrefu'n llwyr ar y llwybr llydan, os ydy gafael tywysog llywodraeth y byd yma mor gadarn ar yr enaid, sut fedrwn ni edrych ar unrhyw beth yn obeithiol? Yr un y gwrthodant dro'r o tro, sut gall fod na obeth? Mae yna rai fan hyn, mae yna rhai sydd wedi bod a sydd wedi hen fynd blynyddoedd, i ni'n gyfarwydd ag nawr yn dydyn ni, i ni'n gyfarwydd, os allwn ni fentro dweud y fath beth, sut allwn ni fod yn gyfarwydd ar beth, ond bron iawn i ni ddim yn disgwyl gweld nhw'n dod i'r oedfa nawr. Rhai oedd yma, faint, byddwn ni siwr o fod yn gallu llenwi'r capel pan ni'n meddwl mae rhai oedd yn arfer bod yma ac wedi mynd i'r byd. Rhai ni'n nabod, a rhai ohonoch chi efallai sydd ar fi'n mentro i wneud y cam yna i fynd i'r byd. A rhai sydd wedi gwrthod gwrando, sil ar ôl sil ar ôl sil. Yn cael eu llygaid fel betai, yn rhoi i dwylo ar draws i clustia nhw, rhyw ffordd neu gilydd, yn peidio gwrando, dwi ddim eisiau clywed. Mae'r crefydd yma dros ben llestri, mae'r llais yr uchel wrth i chi bregethu. Dyna'r un fwyaf hirtwyr oed wedi clywed. Mae eisiau codi'r llais am y llais, mae eisiau fod yn dawel am y llais. Dwi ddim yn gwybod pryd sy'n eisiau fod yn uchel ac yn dawel. Yr unig beth dwi'n gwybod, mae'r rhaid i ni ddweud ac os eisiau codi'r llais am y llais, i ddeffro rai ohonoch chi, o'ch trwmgws, mae rhai ohonoch chi'n eistedd fan hyn sil ar ôl sil, ac heb ystyried tragwyddoldeb, ac yna'n ddigon cyffyrddus ac yn meddwl, fe fyddai'n ddigon iawn, fyddai'n ddigon parod i sefyll o flaen fy nghreawdwr, a dweud iddo fe, edrycha Dduw, dwi wedi mynd i'r capel, dwi wedi wneud y pethau da. Nes i ddarllen y Beibl cwpl o weithiau, a nes i ddim drwg. Dyw hwnna ddim yn ddigon da, ac os eisiau ni ddod lawr y grisiau, a siglo rai o'noch chi, ond i dyna beth ddylsyn ni wneud. Ond i ni'n gallu ymddiried yn yr ysbryd glân i wneud hynny. Na fydd yr ysbryd glân yn dod a ysgwyd rhai ohonoch chi, o'ch trwmgws marw. I chi wedi gwrthod yr efengil tro o tro, ac bron iawn pe taw ni yma heddi yn goffo creu'r efengil, mi fysa ni siwr o fod yn dweud, does dim gobaith i chi. Dim gobaith. Dyle fod dim gobaith. Dim un ohono ni, fe wrthodo ni, chi sydd yn blant i'r arglwydd fan hyn, chi'n gallu tysio eich hunan, sil ar ôl sil i chi wrthod yr efengil, fe glywsoch chi fe, ac fe wrthodoch chi. Fe wrthodoch i'r efengil tro ar ôl tro, ac byddwch chi'n dweud eich hunan, doeddwn ni ddim yn heiddi dim, doeddwn ni ddim yn heiddi y gras Duw o gwbl. Ond beth yw'r ateb? Mae'r ateb yn hyn, canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw a Duw. Beth mae'r adnod yn dweud? Beth mae Paul yn dweud? Mae Paul yn dweud, dwi'n gwybod pa mor bechadurus ydych chi. Dwi'n gwybod pa mor llawn twyll ydych chi. Dwi'n gwybod gymaint o falchder sy'n chi. Dwi'n gwybod i chi wrthod yr efengil dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro. Fe glywoch i'r efengil llawer o weithiau ac fe eisteddoch yna a gwrthod gwrando. Ond mae Duw yn llawn trigaredd. Dwi ddim yn ei synwyr nag yw.
Dyw e ddim yn gwneud synwyr i ni. Pam dylsai Duw fod yn llawn trigaredd? Piti tuag atom. Fe edrychodd arnom yn ein tywyllwch. Dyma rhyfeddod yr Efengyl i Dduw edrych o dragwyddoldeb cyn creu y byd, cyn seiliad y byd. Ac fe welodd ni yn ein pechod a beth nath e. Fe drefnodd e ffordd iachawdwriaeth. Fe drefnodd e ffordd y gall ein hachub ni o'r fath gyflwr. Ni'n gweld ei gariad tuag atom wrth ymestyn allan ei law atom. Dyma be nath Duw, fe drefnodd e sut fedrai achub ddyn ac fe ymestynnodd ei law allan i achub gwael eog ddyn. Dyma yw gras Duw. Cariad Duw tuag atom ni, yr rhai sydd yn eog ac yn anheiddiannol. Dyna yw'r Efengyl, dyna yw gras, yw cariad Duw at yr rhai sydd ddim yn heiddi fe. Os ydych chi yn meddwl eich bod chi'n heiddi bod yn Gristion, yna i chi yw'r pella i ffwrdd o fod yn Gristion ac sydd yn bosib. Os ydych chi heddi yn meddwl fi yw'r pennaf sydd ddim yn heiddi iachawdwriaeth, yna i chi yw'r un mae Duw wedi darparu ffordd iachawdwriaeth ar ei cyfer. Cariad Duw tuag at yr eog a'r anheiddiannol. Does dim byd amdano ni sydd yn ei ddenu tuag atom ni. Ydych chi'n cytuno dy hynny? A ydych chi'n deall hynny? Nad oes dim byd amdanom ni sydd wedi denu Duw tuag ato ni. Falle bod chi'n meddwl, wel, fe na Duw ddewis pobl yn rhagwyddoldeb, dyna yw etholedigaeth, ond yr oedd e'n gwybod sut un fydden ni. Oedd e'n gwybod fydden ni wedi bod yn ffyddlon i'r capel. Ac felly dyna pam e wedi'n dewis ni. Dyw hwnna ddim yn ysgrythurol. Dyw e ddim yn gywir. Ac i ni'n gwybod oedd yn ysgrythurol, ond o brofiad hefyd i ni'n gwybod hynny. A ydych wedi gweld nad oes dim byd amdano ni sydd yn peri ein bod yn heiddi ei gariad. Os rhywbeth yno ni sydd yn heiddi ei gariad, dwi ddim o ras de. Achos gras yw cariad Duw tuag at yr anheiddiannol. Nid yw ein man geni yn rhan o'n iachawdwriaeth. Ni allwn ddweud gan ein bod wedi ein geni yng Nghymru, ein bod ni yn fwy tebygol o ddod i gredu. Dyn ni'n gallu dweud oherwydd fy nheulu yr ydw i fy'n gadwedig. Ni ddim yn gallu dweud ein bod yn gadwedig oherwydd unrhyw rinwedd ynom ni. A ydych chi yn meddwl yn dawel bach i chi'ch hunan? Rhaid bod yna rhywbeth amdano i sydd wedi denu Duw tuag ata i. Rhaid. Drychwch ar fy nheulu fi. Neu os daw dim dyna yw'r achos, efallai os nad oes gyda chi gefndir o deulu Cristnogol. Ond edrychwch ar y ffordd nes i wrando. Edrychwch ar y ffordd des i'r cwrdd yn y lle cyntaf, o dim rhaid i fi ond fe des i. Edrychwch ar y bywyd dwi wedi byw o mynd i'r capel. Dwi'n heiddi rhywbeth. Falle bod yna rhyw restr o weithredoedd i chi wedi wneud. Mae yna lawer yn dibynnu ar ei daioni, ond nid oes na. Dydyn nhw ddim yn deall yr hyn yw gwir daioni. Dydyn nhw'n mynd i deall hynny bod rhaid i ni wneud y cyfan er gogoniant i Dduw. Maen nhw wedi meddwl cyn belled bod yna rhyw ymddangosiad o weithred o ddaioni, yna fe fydd hynny'n ddigonol. Nhw'n meddwl na fydd Duw yn ei gwrthod nhw. Mae yna lawer yn dibynnu ar ei crefydd nhw. Mynychu'r cwrdd, yn darllen, gweddio. Bod yn efengylaidd. Falle bod yna rhai yma sydd ddim yn sylweddoli eich bod yn pwyso ar y pethau yna. Dyna yw eich gobaith, eich gweithredoedd chi. Falle dydych chi ddim wedi dod i'r ymwybyddiaeth hynny bellach i chi yn pwyso ar yr hyn i chi. Chi'n pwyso ar y ffaith bod yna rhywbeth gyda chi ddweud. Ac ers y cyfnod yna i chi wedi dod i'r cwrdd yn rheolaidd. Ond fel gwrs ni bore yma, dwi'n sicr o hyn, dwi'n bendant tu hwnt am hyn. Fe all 20 mlynedd mynd heibio, 30 o flynyddoedd mynd heibio, ac yna rhyw ddwrnod, fel glywson ni bore yma, fe fydd yr Efengyl yn cael ei ffregethu yn yr union yr un ffordd, ond fydd tro yma, fydd yna rhywbeth i upsetio'r person am y pregethwr neu am y neges. Fydd yna rhyw ddealltwriaeth o beth mae'r pregethwr yn ei olygu ac fe fydden nhw'n dweud, dwi ddim yn licio hynny.
ac fe fydd na ffyrnigio a throi ffwrdd. Ar ôl 20 mlynedd. 30 o flynyddoedd. Fod nhw wedi cael llombol, dwi ddim yn licio hynny, ac yna fe fydd na fod yn grac ac yn gas, ac yn meddwl, dwi ddim yn licio'r capel yna, dwi ddim yn licio'r gweinidog yna, dwi ddim yn licio'r neges yna, ac yn aml iawn beth yw e, rhywun efallai sydd ddim eto wedi deall. Ond yna pan yn dod i cael cipolwg ar yr efengil, a dyn nhw ddim yn licio fe. Achos maen nhw wedi bod yn pwyso ar ei gweithredoedd efengylaeth. Yr hyn a ddywed gair Duw, a hyn yn unig gall fod yn wir. Ac yn ni'n weld hyn yn yr athrawiaeth o'r ysgrythyr, ond hefyd o brofiad. Rhaid iddo fod o ras a gras yn unig i ni yn farw yn ein cymweddau a phechodau. Does dim awydd wedi bod yno am y gwir hyd yn oed. Dyna ni'n clywed am ras. A ydych chi'n honni heddiw eich bod yn caru Duw? Ydych chi'n proffesu eich bod chi'n caru Duw? Pam fod hynny'n wir felly? Os ydych chi'n caru Duw, sut ydych chi'n caru Duw? Pam ych chi'n caru Duw? Ga'i ddangos i chi, os ydy hwn yn rhan o'ch tystiolaeth chi, 1 Ioan 4 adnod 19, yr ydym ni yn ei garu ef, am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Byddwn ni ddim yn ei garu ef, byddwn yn bosib. Fe garodd ef ni yn gyntaf. Ef sydd wedi caru ni'n gyntaf, ni allwn wneud dim heb hynny, heb gras Duw tuag atom ni, does dim gobeith. Bydde ddim yn bosib i enaid marw garu Duw. Yr oedd rhaid i Dduw neu rhywbeth i beri'n bod ni'n ei garu fe. Rhaid, gras i'r cyfan. Doedden ni ddim yn heiddi i Dduw ddod lawr ac i'n cyffwrni. Gymaint oedd ein cyflwr o farw, o farwolaeth ysbrydol. Beth yw gras i Dduw yn rhagwyddoldeb drefnu ffordd a chawdwriaeth. Fe drefnodd ffordd gall rai pechadurus fel ni dderbyn holl fendithion yr efengil. I dderbyn maddeiant am ein pechodau. Dyma be drefnodd fe i dderbyn heddwch a Duw, i dderbyn bywyd tragwyddol. Yn yr adnod yma mae'n cyhoeddi bod yr iachawdwriaeth yma a gynigir i bechaduriaid yn llwyr o Dduw. Dyna beth yw'r be mae'n sôn amdano, mae'r cyfan, holl iachawdwriaeth yn rodd gan Dduw. Yr ydym yn gadwedig a hynny nid ohonoch eich hunan, rodd Duw ydyw. Ydych chi'n gwybod hynny? A yw eich iachawdwriaeth chi yn rodd gan Dduw? Neu oes na ran bach i chi wedi chwarae? Pwy i chi? Beth i chi wedi wneud? Eich proffes? Eich gweithredoedd? Beth bynnag? Y cyfan o Dduw, rhad ras, does dim y mae yn ei ddisgwyl ohonom, does dim rhaid i ni gyflawni ei gyfraith e. Mae ei gyfraith wedi roi i ni mwyn i ni weld ein pechod, ein methiant, fedrwn ni ddim cadw cyfraith Duw. Ydych chi nawr hyd yn oed heddiw yma'n meddwl, fe fydda i yn mynd i'r nefoedd, achos nad ydw i wedi wneud hyn a llall, a chi'n mynd trwy'r 10 gorchymyn, a chi'n rhestru nhw, a chi'n meddwl, dwi wedi cadw nhw. Os ydych chi'n gallu dweud eich bod wedi cadw'r 10 gorchymyn, gai ddweud, ydych chi ddim wedi deall? Dydych chi ddim wedi deall, dydych chi ddim wedi cadw nhw? Dwi ddim yn bosib, pam i chi'n bechadurus? I chi'n bechaduriaid, i chi wedi dod yn ferog o'n Duw. Fedrwch chi ddim eu cadw nhw. Beth yw ei bwrpas cyfraith Duw? Ysgol feistr yw i, mae'n athro, mae'n ein dysgu ni am ein cyflwr trienus ni. Ni allwn wneud dim byd i gyfrannu at ein iachawdwriaeth gan ein bod ni'n farw. Mae'r cyfan o ras, cariad gweithredol Duw at yr anheiddiannol. Fe drefnod Duw y byddai ei fab yn dod a chyflawni popeth ar ein cyfer. Dyna beth yw gras. Fe drefnod Duw yn rhagwyddoldeb Duw y tad i'r mab ddod ac iddo ddod i'r byd a bydda ni gysau ac bydda Iesu Grist yn dod ac yn cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Mi fydda fe'n rhoi ei berffeithrwydd i ni. Rhyfeiniau 3 adnod 23 ymlaen o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw a hwy wedi ei cyfiawnhau yn rhad trwy ei ras ef, trwy'r prenedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Mae popeth yna.
Sut mae pobl yn gallu pregethu unrhyw beth gwahanol? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod pa gyfieithiad maen nhw'n ei ddarllen ac yn ei astudio pan maen nhw'n mynd i'r pwlpit i pregethu. Mae fan hyn, ahoi, a ni'n cyfeirio fyny at bechaduriaid, pob un wedi dod yn fyr o goniant Duw, ahoi wedi ei cyfiawnhau yn rhad trwy ei rasef, trwy sut prenedigaeth sydd yng Nghrist Iesu, fe dalodd Iesu Grist y pris yn llwyr. Fe gymerodd ein cosb ar y groes. Mae Iesu Grist wedi cymryd eich cosb chi am bechaderusrwydd pechod. Mae wedi talu'r pris. Fe ath ei golledigaeth, fe dath colledigaeth tragwyddol ar ei enaid, fe ddioddefodd holl digofaint y tad. Fe gymerodd bob un cosb am bob un pechod am ein cyflwr pechadurus. Mae'n hachawdwriaeth yn llwyr o ras Duw, y cyfan. Wel, yn fyr i orffen, ffydd credadun. Dyna be mae'r adnod yn dweud, cedys trwy ras yr ydych yn gydwedig, sut? Trwy ffydd. A hynny nid ohonoch eich hunan rhodd Duw wedi daw yr unigolyn yn Gristion pan mae yn credu, pan mae yn pwyso ar addewidion yr arglwydd. Ioan 3:16, canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller, pwy bynnag a gredo ynddo ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Ac eto, i ni'n gweld na allwn gredu hyd yn oed, gan i ni'n farw yn ysbrydol. Does dim gallu ynom ni i gredu. Ond yr hyn a ddarllenwn yn ei air yw bod y modd o gymhwyso gras a roddir i ni yw trwy ffydd. Ac mae'r rhodd yw ffydd hefyd. Be mae Paul yn dweud yw mae'r holl iachawdwriaeth yn rodd gan Dduw. Mae gras yn rodd gan Dduw. Mae'r cyfan yn rodd gan Dduw. Mae'r ffydd i ni gredu yn rodd gan Dduw. Cyfan ohono ef. Llais Duw sydd yn deffro'r enaid. Yr ysbryd glân sydd ar waith yn peri ni glywed yr efengil. Oedden ni'n credu na. Os yw'r ysbryd glân ar waith, mae'n dod ac mae'n sibrwd i'r enaid, mae'n plannu'r hedyn, ac mae'n deffro'r enaid, mae'n eich siglo chi allan o'ch trwm gwsg. Ef sydd yn agor llygaid yr enaid, llygaid y dall, y deillion, i weld ei hangen am waredwr. Nawr i chi ni ddeall nawr i chi ni weld ef sydd yn dangos difrifoldeb pechod i'r enaid. Gynt yr oeddech chi'n dadle am yr rhain sy'n pregethu am bechod, tra sy'n ni'n clywed na llawer yn ddiweddar. I chi'n mynd ymlaen am bechod ac am bechod ac am bechod. Ac os i chi'n dweud hynny, gai fentro dweud nad ydych chi di deall. Fe fydd pob Cristion yn deall ac yn dweud, mae fy mhechod i yn erchyll a fedrwch chi ddim pregethu digon amdano. Ond chi'n gwybod beth efallai daw dydd pan fydd yr ysbryd glân yn agor eich llygaid ac o'r diwedd byddwch chi'n ei weld. Byddwch chi'n ei ddeall. A wedyn byddwch chi'n dod lan at y pregethwr yn dweud, newch chi pregethu mwy ar y pethau yna, ni wedi bod. Ef sydd yn dangos difrifoldeb eich cyflwr. Ef sydd yn peri ni weld na allwn wneud dim i achub yr enaid. Yr ysbryd glân o Dduw ei hun sydd yn wneud i ni weld na alla i wella fy hunan hyd yn oed. Achos o'r blaen efallai roeddech chi'n trio gwella eich hunan, ond o'r diwedd chi wedi gweld fedra i ddim wneud dwi ddim yn gwybod sut i wneud mae'n rianodd, mae'n amhosib. Ef sydd yn ein bywhau. Ef sy'n plannu hedyn sancteiddrwydd yn yr enaid ac yn rhoi bywyd yn yr enaid. Ef sydd yn peri i ni geisio. Ef sydd yn rhoi y gallu i ni edifyrhau. Ond chi'n gwybod beth wedi dweud hyn? Nid yw hyn yn golygu nad ydym ni yn gwneud dim. Lle ni ddychmygu rhai ohonoch chi'n eistedd fyna'n dweud, wel, dyna ni te. Na i ddim byd Esteddau i lawr a gariau i mlaen nes bod ef yn neud y gwaith. Ond dyw e ddim yn gweithio felly. Mae'n ddirgelwch,
Ond dyw e ddim yn gweithio felly. Rhaid i chi edifarhau, rhaid i chi gredu, mae'n orchymyn i chi. Chi yma heddi, sy'n pwrpas i chi ddweud, wel, chi newydd roi pregetr cyfan, mae'r cyfan o Dduw, ond mae'n orchymyn i chi gredu. Ac os ewch chi trwy'r drysau yna, neu rai yma ar yr ochr, ar ddiwedd yr oedfa, dal heb gredu, yr ydych chi eto wedi gwrthod ffordd i'ch awdwriaeth, ac i chi wedi gwrthod yr gorchymyn gan Dduw i edifarhau a chredu. Ond ef sydd yn rhoi y gallu i chi edifarhau a chredu. Dyna i chi ddirgelwch. Rhoddion gan Dduw yw'r rhain. Felly mae'n dal rhaid i chi ddod. Dyna'r unig be fedrwn ni ddweud, os yw yr ysbryd glân wedi agor eich llygaid, beth sydd rhaid i chi wneud? Dewch at droed y groes. Rhyfeddwch at yr hyn a wnaeth Iesu Grist drosoch. Dewch a chredwch fod yr Iesu wedi maddau y cyfan, wrth i chi ofyn iddo fe faddau yna, wrth ofyn fe fydd yn maddau. Ac wrth ddod ac wrth gredu, diolchwch iddo am roed y rhodd o ffydd i'ch galluogi chi gredu. Os ydych chi yn credu heddiw yma, os ydych chi wedi cael yr rhodd, diolchwch iddo am yr rhodd, iachawdwriaeth, am ei ras, am ffordd iachawdwriaeth, am y gallu i gredu, mae'r cyfan o Dduw. Canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw y Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr rhoddion yma, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am yr hyn a wnaeth iddo fyw bywyd perffaith yn ein llef, iddo farw ar y groes a chymeryd ein cosb. Ond i ni'n diolch hefyd i ti anfon yr ysbryd glân ac iddo agor llygaid ein heneidiau i weld ein hangen. Ac yn diolch i ti am yr rhodd o ffydd i gredu, am y gallu edifarhau. O Dduw, tyrd gweithio yn eneidiau heddi. A dyna rhai ata ti trwy dy ras anorchfygol. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 205 o llefara a ddyfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rhin. 2-5 gewn ni sefyll i'w chanu. Yeah.
Nawr bydd y dras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.